Bienvenue dans ce guide technique sur le Conga 4090. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Conga 4090 fait un bruit bizarre, cela peut être dû à un moteur défectueux. Ce bruit anormal est souvent causé par l'accumulation de saleté ou de débris dans le moteur, ce qui peut entraîner des dommages plus graves si cela n'est pas réparé à temps. Si vous ignorez ce problème, votre appareil pourrait finir par ne plus fonctionner du tout. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'un aspirateur pour nettoyer les débris, et bien sûr, d'un moteur de remplacement adapté à votre Conga 4090. Tout d'abord, assurez-vous de débrancher l'appareil et de le retourner sur une surface plane et sécurisée. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis de la coque. Prenez votre temps et assurez-vous de ne pas rayer la surface. Une fois la coque retirée, vous pouvez localiser le moteur, qui est généralement fixé par plusieurs vis. Attention à ne pas toucher d'autres composants sensibles pendant cette étape. Déconnectez les câbles qui relient le moteur à la carte mère avec précaution. Une fois les câbles déconnectés, retirez le moteur en dévissant les vis qui le maintiennent en place. Appliquez une pression modérée, trop de force peut endommager les fixations. Installez le nouveau moteur en inversant ces étapes, fixez-le avec les vis, reconnectez les câbles et assurez-vous qu'ils sont bien en place. Vérifiez que tout est sécurisé avant de remonter la coque. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois le moteur remplacé, remettez la coque en place, en veillant à bien aligner toutes les pièces. Revissez la coque et assurez-vous qu'il n'y a pas de pièces en trop. Avant de tester votre Conga, vérifiez que tout est correctement assemblé. Pour prévenir ce genre de problème à l'avenir, pensez à nettoyer régulièrement votre appareil pour éviter l'accumulation de poussière et de débris. Pensez également à faire un entretien préventif chaque 6 mois pour garantir un bon fonctionnement. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.